vamos a hablar de una pieza o un accesorio que no suele venir cuando compramos el microondas, y estoy hablando pues de la clásica tapa, sí, esa tapa que utilizamos cuando estamos calentando las cosas o incluso cuando estamos descongelando, pues para atenuar un poco ese desprendimiento de humedad continuo que hay cuando el alimento pues va liberando el agua, ¿no? Quisiera hablar de la utilidad, de la importancia de este elemento. Ahora os voy a enseñar un microondas que durante su tiempo de vida nunca se utilizó esta tapa, ni para descongelar ni para calentar los alimentos. Vais a ver en qué estado ha quedado este aparato después de años de utilización sin este dispositivo tan económico y tan práctico.